Ezgi, Seren, Safyan. Eksik yalnız. Şefin söylemiş olduğu oraya gidiyor. Yapamamış. İkinci eksiklik. Bakalım da kimmiş izleyelim. Yine arkadaşlar dikkatli olun. Sizi uyardım. İnceleyeceğim. Sık bakacağım dedim. Bitmedi. Bir daha var. Lütfen onu da izleyelim. Evet bakalım. Bu ne yani bu? Üçüncü çek. Kızının tam açık olmayınca da altını yapacağım. Dur dur. Çalışıyor mu? İnsanlıklar en üstte kalır. Üçüncü hafta mı tabii? Benim üçüncü hafta değil mi? Öyle yerin en üstteydi seninki. Ne güzel. O yüzden